Järgnevalt räägime suht- ja absoluutviidetest ja kuidas need valemist kasutada. Kui mul on täiesti tavaline valem, võrdub see lahter C-lahter ehk siis viide A1 lahtrile pluss C-lahter viide B1 lahtrile, siis näete, nagu ma juba nimetan, need A-adressid, kuhu ma klõpsasin, ongi viited. Ja kui ma nüüd klõpsan Enter ja kopeerin ilusti, näete seda valemit alla, siis kõik toimib. Kui nüüd natuke nendesse valemitesse süübida, siis te näete, et esimene valem on A1 pluss B1, aga teine on juba A2 pluss B2, A3 pluss B3, A4 pluss B4. Ehk siis, kui ma valemit kopeerisin, siis on näha, et viidetes olevad reanumbrid, ühed, vastavalt siis muutusid samas suunas, kuhu ma kopeerisin. Juhul, kui ma kopeeriksin paremale, siis näete, tõmban siit natuke paremale. Siis vaadake, kui siin on A1 pluss B1, siis siin on B1 pluss C1 ja siin on C1 pluss D1. Ehk siis vasakule paremale kopeerides muutuvad kõikide valemis kasutatud viidete siis nii-öelda veerud ehk siis tähed. A-s saab näete siin B ja B1 saab siin C1. Nii et kumbki liikus ühe võrra edasi. Ja sama on siis ka allapoole ülespoole kopeerides, aga siis muutuvad reanumbrid. Nii et te peate kindlasti teadma, et valemis kasutatavad lahtriviited, ehk siis need lahtrid, kuhu te viitate, koosnevad ju alati veerutähest ja reanumbrist. Ja kui te valemit kopeerite, siit nurgast kinni võttes, siis alati vastavalt muutuvad kas reanumbrid või veerutähed. Nüüd vahel on niimoodi, et on vaja, et need muutused ei toimuks nii, nagu nad vaikimisi toimivad. Näiteks on mul siin all näete selline tabel, ma teen siit ka kollaseks, et oleks vastuste osa hästi näha, kus ma soovin näete sellise valemi teha. Võrdub C-lahter korda C-lahter, kus on 5, ehk siis B10. Enter. Ja nüüd, kui ma valemi alla kopeerin, siis näete, mis juhtub. Siia tulevad nullid, kuigi ma tahaks siia kõikide puhul saada nende arvude korrutisi 5. Ja põhjus on ju seesama, mis me üleval vaatasime. A10 korda B10 hetkel, aga kui ma ühe korra alla tõmbasin, siis on A11 ehk see 2 korda B11 ehk see tühi. Ehk siis mõlemad viited liikusid alla. Ja nüüd siin tulevadki mängu suht- ja absoluutviited. Ehk siis selleks, et sellele tavapärasele reeglile vastu astuda, on teil võimalik lahtri viite sees fikseerida kas siis veerutähist või reanumbrit. Kui te emba kumba ainult fikseerite, siis sellist lahtri viidet nimetataksegi suhteliseks viiteks ja kui te mõlemad, nii siis veeru kui ka rea fikseerite, siis seda nimetatakse absoluutseks viiteks. Nüüd selleks, et fikseerida ja neid viiteid kasutada, peaks teil olema valemis, kui teil valem juba valmis on, valemi real või lahtri kursor, teksti kursor vilkuma selle lahtri viite juures, millele te soovite, siis mille puhul te soovite fikseerida vastavalt kas rida või veergu. Ja fikseerimise jaoks kasutatakse dollarimärke. Nüüd dollarimärkide lisamise jaoks on selline klahvikombinatsioon nagu Shift F4. Ja selle kasutamise eeltingimus on see, et see viide, millele ma soovin siis vastavalt dollarimärki näete panna, selle juures peaks see kursor vilkuma. Kas näete vahetult ees, B10 puhul, vahel, järel, ega ausalt öeldes vahet ei ole näete. Peaasi, on selle lahtri viite juures. Ja seejärel vajutan Shift F4. Kombinatsioon. Esimene kord pannakse, kui te vajutate mõlemad dollarimärgid, ehk siis fikseeritakse nii B kui ka 10 ja see ongi absoluutviide. Teisel juhul, kui ma veel korra vajutan sama kombinatsiooni, jäetakse dollarimärk ainult 10 ette, ehk fikseeritakse see, et rida ei muutu, juhul kui te kopeerite alla ülesse. Kui ma kolmas kord veel vajutan Shift F4, siis näete, et nüüd ilmus dollarimärk ainult B ette. Ehk siis nüüd ma fikseerisin veeru, see tähendab, et juhul kui seda valemit kopeerida vasakule paremale, siis see veeru täht B ei muutu, ei D-ks, C-ks ega mitte millekski. Antud juhul minul oleks dollarimärki vaja kindlasti 10 ette, sellepärast, et kui ma alla kopeerin, siis ma nägin ju
et A10 muutus A11, A12, A13 ja kuna siin on andmed, siis see ongi väga hea, aga B10 muutus B11, B12, B13, mis ei ole hea, kuna siin all on tühjad lahtrid. Nii et see $märk siin 10 ees fikseerib selle, et juhul kui ma valemit alla kopeerin, siis kasutatakse alati seda ülemist lahtrit, kus on 5. Nüüd, kui $märgid on lisatud, siis salvestan selle valemi uuesti enteriga. Ja nüüd, kui ma seda valemit siit nurgast alla sikutan, tulevad ka õiged vastused. Nüüd vahel on ka näiteks sellised arvutused, kus on vaja kasutada absoluutviidet. See tähendab, et kindlasti peavad $märgid olema mõlema lahtriviite osa ees, nii veerutähise kui ka reanumbri ees. Ja siin ma olen teile näidiseks just sellise arvutuse toonud. Ehk siis antud juhul ma soovin siia valemit teha nendesse mõlemasse veergu, kus siis vastavalt selle 10-ga korrutatakse läbi 1 siia. Ehk siia tuleb 10 korda 1, siia tuleb ka 10 korda 1, siia tuleb juba 10 korda 2 ja siia 10 korda 3, siia 10 korda 3, siia 10 korda 5. Ehk siis näete, et need samad tulbad lähevad kasutusse, see tulp siia valemitesse viitena ja see tulp siia. Aga teiseks osapooleks on kogu aeg ühes lahtris olev 10. Ja nüüd, kui ma teen tavalise valemi valmis, võrdub 10 korda see lahter, kus asub see 1, salvestan enteriga ja hakkan alla tõmbama, siis vaadake, mis juhtub. Juhtub ju see, et me võime ju kõik vanduda, et 2 korda 10 ei ole 2 ja 3 korda 10 ei ole ka 6, eks. Juhtus see, et kui siin on F1 korda F2, siis siin on nüüd F2 korda F3 ja siin on F3 korda F4. Juhul, kui ma seda valemit paremale sikutaks, siis me võime ka öelda, et 10 korda 1 ei ole 0. Ja kui me vaatame, mis valemiga juhtus, G1 korda G2, aga paratamatult G1 ongi ju tühi lahter, nii et vastus peabki 0 olema. Võtan need sammud tagasi. Ehk siis õige oleks esimeses valemis fikseerida see F1 lahter, kus on see ainus väärtus, mida ma kõikide arvutuste puhul kasutan, klõpsates valemi reaalsele F1 juurde ja Shift F4 kombinatsiooniga teen absoluutviite. Jätan $id mõlema ette, nii veerutähise kui ka reanumbri ette. Ja enteriga kinnitan ja nüüd, kui ma kopeerin alla, siis näete, et on kõik õiged vastused tänu sellele, et kõikides valemites, vaadake, on see F1 alles. Ja isegi kui ma paremale kopeerin, siis samamoodi on õige vastus. Sellepärast, et ikkagi on siin F1, F-il ei ole lubatud muutuda, kuna $, on ees, ja korda G2 ehk siis siit lahtrist. Ja nüüd, kui ma seda alla kopeerin, siis on ka siia õiged vastused. Nii et veel kord visualiseerides, juhul kui, ma näete, võtan siin nüüd valemis uuesti selle lahti lihtsalt teile näitamiseks ja suurendan ka seda pilti, et oleks paremini näha, näete. Esmakordselt on seis siis selline, et $märk ei ole ja lahtri viide on liikuv, kutsutakse segaviiteks, see tähendab, et ta kopeerimisel muutub, 1 muutub 2, 3, 4, 5, F muutub vastavalt siis GHI või teisele poole ja kui ma soovin fikseerida, esimene kord Shift F4 kombinatsioon loob absoluutviite, see tähendab, et kui mõlema ees on $, nii tähe kui ka numbri ees, siis seda valemit sikuta kuhu tahad, üles alla, vasakule paremale, ei F ega 1 ei muutu. Teine kord Shift F4 jääb $, ainult ühe ette, see tähendab, et kui ma nüüd kopeeriks paremale või vasakule, siis see F muutub, aga alla üles kopeerides 1 ei muutu. Kui ma panen veel kord Shift F4, siis jääb $märk ainult F-i ette. Järelikult vasakule paremale kopeerides F ei muutu, aga alla üles kopeerides 1 muutub. Ja kui ma veel kord võtan Shift F4, siis on jällegi need märgid maas. Nii et kindlasti on see üks olulisemaid osasi kalkis ja ka Excelis valemitega töötamisel, kuna väga tihti on seeria andmed, mida tuleb siis korrutada või arvutamisel kasutada mingit sellist väärtust või koefitsienti, mida ei ole seeria, mis on ainult üks ainus lahter. Ja sellistel juhtudel alati tulevad koheselt mängu suhtelised ja absoluutsed viited, ehk siis $märkidega nende lahtri viidete ja viidete osade fikseerimine.